ruta. Y tenemos cifras, porque la reparación del puente sobre el río Virilla en la autopista General Cañas es larga, ya ustedes lo han vivido. El problema nació en 2008 cuando una unión del puente se dañó y aquí han corrido los años. 5.500 millones de colones se gastaron desde entonces, han corrido también los colones y todo sin éxito. Por su estructura pasan 90.000 vehículos al día. El paso se inauguró en 1961.